le atunuu ma le outou auauna ia latou. Talalelei tulafono o manuia tatou uma upu i fale i ai asoga tatou faamoemoe. Faafetai. Malo. Malo faafetai. Faafetai foi. Faifekau susuga i faafeagaiga ia au i asoga. Ae ia te au le ava ma le faaaloalo, ou te faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu i susuga i faafeagaiga tauilagi, le paia o le tatou itumalo i ona tulaga faalupe, paia ia Sa Asomua ma Togamua, lau fetalaiga foi ma le tou aiga Sa Tupuola, mo Paoaganu, lau fetalaiga Ufaileuo ma le mamalu o le O paia ia faataotooto o le tatou itumalo. Ia e maia a nei ituaso, e ao lava ona faailoa le ia nofo, ma faanofo tupu i le aso, faafotu foi i le vaaulu. O le nofo muamua, o le suafa Popola, suafa Popola. E 24 nofo i le suafa Popola, 21. E faamalulu foi i le suafa Popola i tatou itumalo, ia faapea foi le matou nuu nei, aua le popole, nei toatele ia suafa Popola. O suafa Popola nei, e alaala i fafo, alaala i fafo. Ae ou te talitonu foi, e numera tasi lava tagata ia i fafo i le seleni e fesoasoani aua le tatou itumalo, ia aemaise o nuu ma aiga ma ekalesia. Aua a tupu faalavelave i ekalesia, ia o fafo lava lea e sau ai le seleni. E alaala uma la i fafo nofo ia afai e uma, ia alaala i fafo e tautua mai ai i o tatou itumalo, aemaise o nuu ma ekalesia, ia ma aiga taitasi. O le suafa Popola lena. E faapea foi o le suafa Aganoa. Atonu o le uluai aso lenei ua fai ai le suafa Aganoa, pei ona silafia e le tatou itumalo. O Aganoa, ia ua uma i ai iuga o le faamasinoga. Malo ai nei aiga. O le ala foi lea na ae ai se tofa i lenei aiga i le faletolu, o le a faia ni nofo i lalo o le faamalu o le faletolu. Fa la Aganoa lea o le a fai i le aso. I le, o le, le igoa tulafale, le igoa tulafale e i lalo o le faamalu o le faletolu, ia suafa Aganoa ia o le a fai. Ia, pe o se faatulaga lea ina ia silafia e susuga i faafeagaiga, ia faapea foi le paia o le tatou itumalo ma le agaga faaaloalo. A nei tua, ia, la a o atu loa i le aufaigaluega a le Atua, aua le faamoemoe e pei ona i ai le aso. Sala, ai mo fala i te mo saunoa le aufaigaluega i le aso lenei. E le toe i ai se tala faaileaga talanoa i tatou i fale feagai fai ma nofo ia. Ai. Leaga ua fesili. Leaga o le uluai taimi lea lea ua fai ai le aganoa, o lea ou te malamalama i faaiuga o le faamasinoga. O lona uiga, o le aganoa o matai ia e tautua i le faletolu ua sao. Lea lava. Ia. Lea lava ua manino i Ia, ma le faaaloalo. Ai. Ae afai e loto lou tama e agaleaga ia te oe, tau atu lava ia te oe. Tuuina atu ia te oe ia alu ma le filemu. Ia ia te oe foi te o tatou tatalo. Manoga maia lou agaga le Alii e. Toia ai le faamoemoe i lenei taeao. Aemaise i latou o le a faaloto tupu. aua le faamoemoega atinaeina o nuu o le Ekalesia ma aiga. Aemaise i matou o faofaga potopoto o le nuu o le itumalo. Matou te le mafaia lava se mea pe a aunoa ma la afio le Alii. Faamoemoe le agaga o lau afio. Toia ai i matou i lou mana silisili ese. Amata ia te oe le faamoemoe i lenei aso. Toe faaiku i lau afio maualuga lou viiga. Afio mai Agaga Paia e afio mai. E ala iā Iesu o le Alii ma le Faaola, matou tatalo atu ai nei lava. Amene. O le tatou pepe i le Atua. O sona oli oli e o loto ia Iesu. Faafetai i le Afioga Taitai o avanoa e polapola ai se upu faamanatu ai ia i tatou uma i lenei taeao. Le Afioga a le Atua mai le Isaia e 66, ia lau faitaua le fuaiupu lea. Mai na faia ia mea uma e ou lima. Sa i ai lava ia i mea uma ua fetalai mai ai ona. A o lenei tagata ou te vaai ai, mai o lea ua faamaualalo ma le loto tiga, mai o lea ua gatete i lana upu. Faamanuia le Atua i le faitauina o lana upu mai ia ia te ia pea le viiga, nei e faavavau, faavavau lava. Mai le Atua, o mea uma na ou faia i ou lima. Manino ia o le upu a le Atua o lea ua tatou, o mea uma na ona faia i ona lima. Ae fai mai loa ma le isi fuaiupu lena e pito i lalo, mai a o lenei tagata ou te vaai ai, na o le faamaualalo ma le loto tiga ma gatete i le upu a le Atua. Manaia ia o le upu a le Atua i lenei taeao. Leaga o le upu a le Atua, fai mai le upu a le Atua e tetee le Atua i le tagata faamaualuga, ae foaina mai le alofa tunoa i le tagata faamaualalo. Lona uiga e tau mai ia te i tatou, e le fia vaai le Atua i nisi mau mea se tele. Faafetai i mea e faia i o tatou lima. O mea tatou te feoai ai ma tatou nonofo ai, fai mai le Atua ou te le vaai i ai. Pau lava le tagata ou te vaai ai, na o le faamaualalo ma le loto tiga ma gatete i le upu a le Atua. E o le a sao i matau i lenei taeao. Faafetai ua ae se tofa, a o se faautautaga i le aiga. E a faaee atu le suafa ia te oe. Aua ne i pei o se suafa e te tafao ai, pei o se mea e te taaloalo ai, leaga e taua lea le suafa ua avatu ia te oe. A o lenei, ia e faamaualalo ai. Ia ia te oe le agaga o le loto faamaualalo e pei o le upu a le Atua i lenei taeao. Mai ou te le vaai i se isi lava mea. E oo ai ia te oe o oe o le tagata na faia i aao o le Atua. Mai le Atua ou te le vaai i se isi mea. Pau lava le mea ou te vaai ai, na o le faamaualalo ma le loto tiga ma gatete i le upu a le Atua. Oe lena e te faalogologo mai, taua ia o le tagata faamaualalo. E leai lava se mea sili i lou nofo i lou aiga, faamaualalo. Nofo i lou nuu, faamaualalo. Nofo i so o se mea e te faamaualalo ai, aisea? Leaga na o le pau lava lena o le tagata e fia vaai mai ai le Atua. E le fia vaai mai le Atua pe tele ni ata mea i lo ta aiga. Leai. Faafetai i le tamaoaiga ma lana faamanuiaga lea ua tatou sapi ai. Na ua e vaai i ai i le faamanuiaga a le Atua, a o le upu a le Atua fai mai, na o lea e faamaualalo ma le loto tiga ma gatete i lau. Vaai oe ia Nepukanesa, lona faamaualuga na i ai, e le i iu lelei, na iu leaga. Ana le ai ai mutia, e le faamaualalo lona loto. Vaai oe le taua o le upu a le Atua i o tatou ola ma o tatou tagata. Na ona faamaualuga fai mai pe le o Papelonia tele ea lea na ou faia i lou malosi. A o ai na faia le malosi o le tagata? O le Atua. Na ai loa le mutia, faamaualalo loa lona loto. A o tatou i ai i lenei taeao ma le finagalo o le Atua, e tetee le Atua i le tagata faamaualuga. Afai e te faalogo i le taeao lenei, tatou uma e aoga i ai le upu a le Atua. Mai e tetee le Atua i le tagata faamaualuga, ae foaina mai le alofa tunoa i e faamaualalo. Leva ona tuli e Saula o Tavita e fesioti. Tuli, tuli, tuli e le i maua, ae na maua e Tavita Saula o lo o moe i fea? Na e moe i le gutu o le aga. Ai o i mea uma na faia i ai e Tavita. Fai mai loa, te loa e maua lou fili, pau lava le mea o lou maua, fasioti. Ae le i fasiotia e Tavita aisea? Leaga o le tagata na faau'u e le Atua. Fai mai lea o le alaga a le tagata o Tavita na alaga mai ai ia Saula. Matautia le mea na oo i ai. Leaga na sesele e le tagata o Tavita lona pito ofu. A e maua se tagata o ita ia te oe, toe tuua i ai se avanoa? Leai. Pasi loa ma faaumati. Ae na tu Tavita ma valaau mai i le tagata o Saula. Mai lea o le upu a Saulo, Tavita, o lou leo ea lea? Faia e oe mea sili, ma e manumalo ai. Ke iloa o le tagata faamaualalo, tagata manumalo. O le tagata manumalo. Mai Saulo, Tavita, o lou leo lea. Te le tauia mai e se leaga, ae te taui mai lava i lea, i le lelei. Mai lea ma le upu a Saulo, faia e oe mea sili, ma e manumalo ai. A o tatou i ai i le tatou itumalo ma le tatou afioaga i le lelei ae tatou maua le agaga o le loto faamaualalo. Pei o le Kerisimasi ma le tausaga fou ma uma atu nei, tatou maua le agaga siumu o le loto faamaualalo ma le loto faamagalo. Faamanuia i tatou uma i lenei taeao. Faamanuia i tatou. Manuia Tupuola ma Tupuola ma Tupuola tonu. Ia agalelei le Atua ma avatu le mau tele ia te oe. Ia foi aganoa, fai oe ma faamanuiaga i totonu o tatou aiga. A ia viia le Atua i lenei taeao, ma ia foi atu lava ia te ia lona viiga, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Faafetai i le Susuga i le Feagaiga. Folafola ma le talalelei a le Tusi Paia, o tauna ai paia ma le tagata Salega. O le manatu aoao o le Susuga o le EFKS, e afea mai folafolaga lelei. Ia lea ua outou faafofoga i ai, folafolaga lelei ia, loto maulalo, ia e faaeaina e le o lalo lava e maua ai malo. O le taui ma sui e le o se mea lelei. Leaga fai mai feagaiga tuai, e taui le mata i le mata o le lifo i le lifo. Fai mai Iesu, e leai. Tuu i ai le isi alafau. A po mai tuu i ai le isi pito. O le alofa e faifai pea. O le alofa e faamagalo. Tauia ina ia agalelei mai le Alii, tau folafola. O le O le tofa lea lau susuga. E molimoli atu le tusi lea i lou palemia. Faafetai atu i le Atua ma lou finagalo. Ua faigata le ua le aso, o lau taumafataga nei. Ia, maia lau susuga Toeaina, susuga ia Sogi. Mai faatamalii nei. Ai suiga mo le sala. Ai. O le sua o le foi ma le ukai. Au, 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 palale. Momoli atu le lo pasese lea. Ia ave foi le aumafataga. Malolo atu. Tapuai atu ma le agaga faaaloalo i le paia o le aufaigaluega i lenei ituaso. Se meaalofa tauvaga le nofo ia. Po o lua susuga i faafeagai. Ia alofagia e le Atua, ia upuina pea lua susuga. Aua le gopiai e le afioaga ma alaalafaga, aua le auga galuega a le Atua. Ia, e alo atu ma le faaaloalo le tatou itumalo i se ava aua le paia o le aufaigaluega. Ou ava Tasomua, ava lotou ipu ua feagaiga tavelagi o lotou faletua. Faafetai le amanaia le aufaigaluega a si o tatou atunuu. Faafetai le silasila i le Atua ma le talalelei. Lea ua toe sea ma faatamala. Ae Faafetai tele le agalelei, faafetai le maau, faafetai le Ia, outou mama na, manuia lo tatou itumalo. Ia, ae o le a sau le tatou motu. Faafetai tele le alofa. Faafetai Samoa i lau susuga, matou te le manuia le faamanuiaga. Leaga lea ua e saunoa e faamanuia mo ia, o le tainoga lea o Ke ale isi vasu apa kupuola. Ko kele uko. Le abatungase lea ua le faafofoga le Vaaulu. Suafa goa. Ia le ava le ikua ua le tapuaiga. Suafa sao lenei aiga. Tapuaiga susuga i faifeau. Ia. Ai, aua koe la mamoe la la suai le so ma le faamoemoe. Ai le Ia o lea la ke alu, ava ngofo faafofoga le so, wa ka ku malo. Faafetai mo ava, malo faakufala i ava. Ava. Ia ka wala ia pa kuia o ko atu pa kua. Ka ka ko ia ka kala malava ma bang pa ni pa sala i ngai sala le nga. Ia ai pa fua ko panga mangalo ka kalanga sila ava mai ia pa ia o lo ka ko kumalo. Sa tumua ma ai lua sa ai ma lama ia ku ma lai sa ku pa lua kula pale pongo la la kau au kai le ua ma pa ko. Kau kala i ava ia. Ava ngofo ma pa ngofo pa ko kupu pa ko vali tuapa. Kupuola ma kupuola ia kai ngange pa ko va u tuapa ngoa. Lea ua ou mati ava ia, lea la au kampai e popola i ngā. Lua la kasi wai ai, wai ma ava ngate umango pa la lei. Au ma la au kele, ia o la fai e lord pula mai ulo, lea wa koa kingo kama wa koa kingo la wa, pula mai tau mama. Ke ala kasi lea wa la wa leipu, pai ia ia sa tumua. Ai ngā lua le malae maka i Palaua. Ava le leipu malae maka pala. Ava koe, ia la mango la ngai umi ka mangala. Pakai pa ko kulai ava, pakai pa wawa. Ya. Ai. O le ava lea o kapakapiga i ta'i. O le ava sa tofa i Fata, e gau momoli mai e tala magao e taeao. Ia lopa. Mai, e anga faalogo taeao alo sa tumua le ua faafukufuku taeao. Ava le le moga. Ava le Matagaluega o Aoga aua le tuai koko ma le atamai. Mai, ava vai au kigofo ia sa i lalo uma le faamalu o le tatou polisi o le itumalo. Ava lea le pule aoga o le tatou polisi, malou. Mai, mai tau atu ake le mau ava. Aoga ava uma, tasi lava le ava e sulu i ai le gofu ma fagofugofo ia o le ava o le Tulafono. Ia, faaaloalo manuia tou nofo. Isi ava o le soifua maloloina. Lelea. Ia, ua manino pila mua tinamo nofo ma fagofugofo mauluga le aiga i ona tulaga faalupe e tainage le tatou itumalo. Ia lea ua ou mati ava le usoga a Tumua ma Pule, ava i o kakapuga i sae ma tifo, ia ava o le ofisa o aoga, ia. Ia, lea ua i ou mati, ia, e iai talitonuga, ia, o le a magoa ava ia. Leaga e umi ka maga le aso. Ia, faafetai faatofalai ava, faafetai le mau ava, manuia tele lava tou nofo. Ia, Ko lea ua ua lea ua maea foi upega faafuga toaga mai lava i le upu folafola o le taeao luipu nai soifua mofu. Tainane foi le tatou itumalo. Ia, taoto laia. Ae tai maia lo outou talagatoa ma lo outou falafualaloa. Asi alo ane le faleupolu, ala faiva masani, taeao ma aso faapenei. Ia ua faapea lea Logo. Ia, e faka faasausau le taeao. E a le faautaga i lau fetalaiga. Aumai lenei taeao se talanoa ai, aua le faafofoga. Suafa Tupuola ma Tupuola. Ia, faatau atu le atu i lenei vaega o le taeao. Malo faafetai fetalai Tupu. Tapuaiga e alo Tupuola ma le faatautaia i lenei taeao. Lenei vaega o le taeao. Malo faafetai fetalai Tupu. Tapuaiga e alo Tupuola ma le faatautaia i lenei taeao. Aumai lenei taeao, taeao talanoa ai aua le faafofoga lea le aso. Ai, u trai. Tatou tena e la fai. Tatou tai pupu tatou fai no tia. Valu tatou pupu valu tatou malo. Valu tatou tia lea. Ai lo matou mau ku alo pa. Tai. Ua leva ona e faamalutu nei ka mo ia nga. E ngata i lea. E lo ko ko vango vaka ma valu vango ko ia. Ngata ko ia. O leo ke nofo fa mai po le va ko te lauga ka ku ma lo ku po. E le ba ku ma ku fa mo. E alo wa ko lo ma fa ka ia. Ba ka le ma ko lo ku. Tai, tai lo pa lo. Mai te malu o te taeao. Ia e mai whakapanga ka te mai o te whaawau ka tau. Ia te tātou koloa ko i vā whakapolu ka te malo. Ia, ia roa mai te tai. Ka. A ko le ua le mo ko ia le ko ka vika e kalai ngā li o mati. E mai ia lau whakapanga o kai. Ia ua Ki ngalu mango ia kapua. E mai lau whakapanga ni taeao. Ke o talanoa aua le faafokutupu le suafa Tupuola ma Tupuola. Malo ku. Lea ua logo maua le faafofoga a le paia o le Maota. Ia e faapea foi le sao makau. Taeao ma le aso. O le tatou nonofo ai, ua mua upu le filemu ma le fealofani mai le Alii. O le matua foi lena o le lauga a le faifeau. Ia o talitonuga i taeao ma aso faapito. Sa sousou foi ma siisii i faleupolu e ala i taeao ma aso faapito. E i ai le fasi faitau o le atunuu e fia faimoa a tama uma. Ona aisea? O tootoo e tausia Sa Simona. I ai lea o le manatu ma le talitonuga i lenei taeao. E i ai ou te talanoa i le tele o taimi tu, o le suamalie ma le faiga o upu faafaatasi, o le faigofie foi na o lagona taeao i le aso. Ka, lea ua lafo le finagalo manonu. Ua lafo mai lau faautaga lea ua e faatau mai ia te au. Ua malamalama lelei tatou gutu. Ola le ta aso mua i fatu faaselu i le Maota i Mulivai. O lea ua i nei i ei tua le tanuku. Faafofoga foi Faalepenu, i Pepe, i Puola, e Atinana. O ai lea i ai, o ou ta'i lea. Ae o le va tafesilafa'i ma le nonofo ai le filemu, le i ai le agaga o le Alii. Taeao ma le aso tu, o lagona na lea ua ou taua. O le a taoto so'u mana'o, auā o lea ou te pale faafeagai auā le tausiga o tama ia. Ona o lo'u manatu i le tatou va nonofo ai tu, o la'u tala, ua talafeagai. U leaga lea e maua i le faafofoga a le tatou itumalo ua leva ona e faatimutimu i le taeao. E faamalulu atu la i le vaega lea leaga e tatau ona uia ala o mea ma logo oe i le taimi. Ia ae leaga ua tautaupega lou oo mai, tau mai savali a le aiga lea i le itu lea, ia ua leva le afiafi. Le ala lea Tuuu e faamalulu atu ai. A o le taeao ma le aso Tuuu i lau faatau mai, ia, Ua upu a le atunuu e sili le toa e pule i lona loto. Na o le filemu ma le fealofani i lo tatou itumalo, o le a tapuai utai ma le agaga faaaloalo. Ae lafo atu i lau fetalaiga, ia aua toto ia. U, toe upo utai, ia lele malie lau tia. Manuia i lau lauga, o le lauga lena oe, lauga utai, lauga gamagou. Tatou itumalo lena e momolia le tofa i aiga ia. Ia, o le talanoa atu lea ma le ava ma le faaaloalo, ia manuia tele i lau fetalaiga i lenei taeao. Aumaia! Ia manu fai famalela! Lau ava lea le Atua, ou te muaʻi tuia le faafetai ona o le avanoa mafai ona tatou E ui ina fou ia te au lou nei tagata tu ma agaifanua faa-Samoa, ae leai so'u masalosalo i faamanuiaga e tuuina mai e lo tatou Tama o i le Lagi ona o le tatou faiaiga. Faafetai ia, faafetai i lou aiga. Sa tupuola mo lo outou faitama. E ui ina sa le i i ai o matou tuaa i lo matou tamā a o matou ola ae i Vaitoloa, ae ou te tautino atu, o le avanoa ua tuuina mai ia i matou e ui ona e pei ona taua e ui ina matou taumalele, ua tutupu le lea fai a Trump e amata ona faatau ana e le isi vaega o le ia manuia lo tatou aso. Faafetai i le auala uma e luga. Fai loa atu i uta o sii mua le aao pe a. Lau ava lea le Atua. E ui ina tele timuga ae le magalo le sami. E i ai lenei taeao matagofie ua tatou feiloai i pue manua e le o po o mala, luma o nuu ae le o tua o nuu. Ou te faafetai i lenei faamanuiaga matagofie ua mafai ona maua ai lenei avanoa e auauna ai i le aiga. Faafetai foi ona o le tele o faamanuiaga mai o tatou Tama o i le lagi ua mafai ona faatasi ai lo tatou aiga i lenei aso. Aemaise tupu tautaua o Peniamina. When you are in the service of your fellow man, you are only in the service of your God. A e auauna i ou tagata atunuu, o lou auauna lava na i le Atua. Ia manuia a tatou nofo, a Tupuola ma Aganoa, le tatou aiga, ia manuia lenei aso. Faafetai. Faaaogaina au auauna nei aua le puipuiga o aiga, ma le Ekalesia. Faafetai lou aiga mo le faaaloalo mo lou itumalo e. Ia, o le a vaai pe se auala e tautua ai i totonu o le itumalo. Manuia. Lau ava lea le Atua. Ua tele upu i manu ae itiiti upu i mala. Lau manatua lea o le tala a le Tusi Paia. O le aso lava lenei na fai e Ieova e tatou te olioli ma fiafia ai. Faafetai tele i le tatou nuu, faafetai tele i le tatou aiga, e le gata i lea faafetai tele i le itumalo. I aoga o matou nofo, tautua ai le tatou aiga, tautua ai le tatou nuu, tautua ai le itumalo, tautua ai Ekalesia, a ia faasilisili ona maualuga ai se viiga o le Atua. Manuia. Lau ava lea le Atua. Faafetai ua mafai ona tatou fesilafai. Ua fanua ai le foe o mala. O lea ua kau mai nei le igoa o le ipu o le uluai alii. Sa i ai foi ma uso le igoa o le ipu o le kau, kau ili, kau ili. Ia. Manuia tatou aso, manuia tatou aiga. Faafetai le agalelei o le Atua ua taulau i le faamoemoe i le aso. Lea ua matou pale ma ula i le faaaloalo maualuga e ala i le faatofalaiga e ala i le measina o si o tatou aiga. Lea ua matou matai i le aso, o lau pule lea. Manuia. Fale le Atua, faafetai i le Atua ua faataunuuina ma le manuia le tatou faamoemoe i lenei aso. Faafetai i lo tatou aiga, manuia. Tatou aiga, Soifua. Ia, lau ava lea le Atua. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i le itumalo. Ia, tatou le lelei aso. Ia, o se aso faapitoa lenei ia te matou nei. Ia, ae momoli atu le agaga faafetai ia te outou uma, aemaise foi o aiga. Ia, o le a tausia outou. Alofa agalelei o le Atua. Manuia, malo. Alofa lea le Atua. Tala mai le lagi o mamalu o le Atua, faaalia i faalimulimu galuega mamana a ona aao. Ina tele aso e le lau aso. Tele taeao Samoa. E le maua taeao na miliu ai Iesu, aua se olataga mo i tatou. O le aso lenei, o le taeao lenei, o le viiga o le Atua ina ua faataunuuina lenei faamoemoe. O le upu a le atunuu e faamoemoe ua taunuu o le laau lea o le soifua. Avatu le agaga faafetai ia Tupuola ma Tupuola i le manatu mai. I le suafa ua faapipii mai lou igoa aua o lou igoa sa i ai fe Laupata fetalai o Ane Mikaele Paoana. Lea ua tuu i ai ma Tupuola. Faafetai ua maualuga lenei aso i le faaaloalo i le manatu mai. Manaia le aufua le faamalosi a le susuga i le faafeagaiga i lenei aso. O le loto maualalo. Fai mai upu a Iesu, Amuia e loto maualalo. Ua e o latou i malo i le lagi. Te iloa le paeaiga lenei, o le a o uma i le lagi. Atonu foi aoga le faamalosi mo i tatou uma. Afai o tatou aiga a tatou tulai mai, fai le loto maualalo. Ae sili ai le alofa. Faamanuia le Atua i lenei aso, tatou nofo faapaeaiga, o suafa Iesu, manuia. Faamoemoe o taunuu, o le laau o le soifua lea. Faamanuia lo tatou nuu ma lo tatou aiga. Manuia. Ava le Atua. Mafu le so sa tau fausu i kafa o Lagipula, se maga o le tofa ma le moe sa tau inu. Aua o se foe ae pae le tau lau siga sa le mailoga, ona o le makega sa tu i Fagalilo pe o le upu i Tapaau o le Alataua. Sa e momoli le agaga faafetai i le Atua o lea ua matou tepa i ula tagai ula ua tuputupu manuula le alofa ma le agalelei. Momoli faafetai i tatou itumalo ma si o matou nuu pele o Saaga. So, e o lea ua maea ona megamega i tafua le agegea. Ma ua le tunoa foi faiva e Sanea o ae lo outou afifio mai ua maualuga ai le faamoemoe o lenei aiga. Laga o le aso, tau ina ia malu agaia le afutaga nei. Alofagia le faafotufatua o nofo nei. Ia outou alofa outou ia e fai ma o i fafo. Alofa mai le aiga ma le nuu ma le itumalo. Tuteleiga le aso. Ia lau ava lea le Atua. Faafetai i lenei aso ua tatou aulia i le alofa o le Alii. Faafetai foi i le tama po o le sao o le matou aiga ona o lenei avanoa. Sa ou fai le sao, o le aso lenei e ala ona paia nofo au, o le faifeau lua, o au a tagata aulelei o Tupuola lea e i ai. Faafetai. A tou tilotilo mai i le tamaloa lafoa lea, faatonu lava lea o lea e tausia ia Samoa. Ia tou alolofa mai la ia Utai. Ia, e faafetai foi i tina lea na fai mai e sau mai. Faia loa se mea sese e mafai se iuga ia te oe. A, o le pupuaga o le pola, ia i laluga i le Tagaloaalagi ae faasolosolo mai faapea, Na usu mai Puiaaga Kamalelagi ia ia Vaetoifaga le alo o Tuitoga Faaulufanua. Faausu e gafa o le usuga lona 10 lea o Salamasina le Tupu Tafaifa. Usu mai sau aiga, sau mai pea o kogu mai pea ia Salamasina, faausu le gafa. O le taimi o fofoa i Vaoese. Ou faalogo o le i kalo o le magao. Kalo o le magao te le magao ia oe leaga e te gaoi. I, na e gaoia mai le kama lea, ia le fai mo alii ia faafetai foi lou manatu mai ia matou. Ia, ona usu mai lea o tau tamai niu laika o Satupaitea ia Fofoa i Vaoese, ona fanaua lea e Fofoa i Vaoese pei ona faailoa tai, taufau sina ma Somualemalama. Ona usu lea o Somualemalama i le afafine o Fale a o Kauiliiliku ia Maile, o teine o Falegaoti ma e gafa o Tutuola. E le laitiiti. O lona uiga, o le tupu faapopola o le tatou aiga, lea ua outou faafofoga mai e toatele e tau le iloa faa-Samoa. Ae ao lelei tou faa-Samoa leaga lea ua outou matai ma suafa i suafa o le tatou aiga. Ia outou foi i le aso lenei, na faamanuiaga a le Atua i outou soifua. Aua le tapuaiga ma le itumalo, e le o ni tala avane ai. Tau saunoa mai le tala le la, saunoa mai a le aitalaluma tautuaga ma outou tatou aiga, aemaise o le itumalo. O le mea sili ona taua, fai lau moutala, fai lau moutala i le tatou nuu ia ma tautua mai o tatou aiga e pei ona i ai. Fola Lafaele, onosai lou fia faitene. Finagalo i le Atua, e avatu ai e le Atua se mea sili mo oe. Ioe. Aua leaga e vaai mai pei e itiiti toe aulelei, ae ua ova i le 80 tausaga o le soifua. Ia, manuia tele le tatou itumalo, manuia nofo a lenei aiga. Soifua. I le vaega lea e fia faasao e lau fetalaiga Tupai. A ua ua inu le ava a le itumalo lea, ma atu nofo ma faafofoga. Ia maua loa le ava falelo ae ua toe faapena. O le tala lena e fai atu ia te oe Tupai aua e tau eu foi le TV o le mea. Ioe. Ia ma fai le e laki o le ala ua uloa nei ua e asasa o ati. lava le tagata makete se i uma fai se ma feiloai o le teia le sau mai ia Trump. Ia, ma te fia feiloai pe a uma le A foi pau lava lea le mea e te viia ai le afioga ia Kola Rafael, lea ua saunoa mai. Pau lava lea le tagata lea e savali i ala o le latou tuaa, o le ami. I'll post you one and I'm going around.